Temat tego, czym jest śląskogotka, już od lat wzbudza emocje. Według jednych to w pełni ukształtowany język odmienny od polskiego, wedle zaś jeszcze innych dialekt języka polskiego. W końcu istnieje też grupa osób, które uważają śląski za gwarę, stawiając ją w roli gorszego języka, takiego, którym nie warto się posługiwać. Jest w tej całej dyskusji sporo emocji, ale też równie wiele niepotrzebnego bałaganu. Dlatego chciałbym Ci dziś rozjaśnić te kwestie. Teraz pokrótce opowiem Ci o 3 podejściach, wedle których można zaklasyfikować śląskogotka. Podejście językoznawcze. Zaczniemy od tego, które pojawia się najczęściej, czyli od podejścia językoznawczego. Tutaj trzeba wspomnieć, że nie ma jasnych kryteriów naukowych, które mówiłyby, kiedy kończy się dialekt, a zaczyna się język. Jeden z amerykańskich językoznawców powiedział kiedyś, że język to dialekt z armią i flotą wojenną. I potwierdzenie tych słów możemy znaleźć choćby za naszą południową granicą. Czeski i słowacki są bardzo podobne do siebie, a Czech ze Słowakiem zrozumieją się wzajemnie bez żadnych problemów. Tym niemniej mówi się tam o 2 osobnych językach, a nie na przykład o języku słowackim jako dialekcie czeskiego. Podobna sytuacja ma miejsce na Bałkanach, gdzie Serbowie, Chorwaci, Bośniacy i Czarnogórcy mówią wzajemnie zrozumiałymi językami, które różnią się w nieznacznym stopniu, a jednak są powszechnie klasyfikowane jako odrębne języki. Jeśli chodzi o śląski, to jest on bez wątpienia mową słowiańską. Jasne, sporo słów pochodzi z języka niemieckiego, ale raz, że przeniknęły one do śląskiego w większości dopiero w XIX wieku, a 2, że śląski ma słowiańską gramatykę i fleksję. Naukowcy klasyfikują śląskogotka do tzw. grupy języków lechickich, w której znajduje się ona wraz z językiem polskim, kaszubskim, a także wymarłym kilkaset lat temu językiem połapskim. Jakie są zatem główne argumenty za dialektem? Do tej pory w większości opracowań naukowych śląski opisywany był jako dialekt już w zasadzie od czasów przedwojennych. Jako argumentów na poparcie tej tezy można użyć m.in. tego, że spora część słów, czyli leksyki, jest wspólna dla polskiego i śląskiego. Zbliżona jest też gramatyka oraz odmiana wyrazów, czyli fleksja. No właśnie, zbliżona, ale nie taka sama. W tym miejscu pojawia się miejsce dla argumentów za tym, że śląski może być odrębnym językiem. W zakresie odmiany i składni występują różnice, w niektórych miejscach dosyć znaczne. Dla przykładu, Ślązacy idą do kuchni, a nie do kuchni. Widzą młonego stoć na placu, a nie widzą go stojącego na dworze. Mamy też swoją głoskę, która nie występuje w języku polskim. To pochylone o. Wspominał o nim kiedyś Szczepan Twardoch w jednym z programów telewizyjnych i w efekcie stał się memem. W śląskim jest parę głosek, które nie występują w polskim i których się nie da oddać w polskim zapisie. Na przykład? O. Tym niemniej miał rację, tej głoski nie da się oddać w polskim zapisie. Występuje ona w takich słowach jak uma, uberiba, śląsk, złomać, książka i wielu innych. To dźwięk pomiędzy u a o. Takich różnic jest więcej. To w zasadzie materiał na kilka kolejnych filmów. Przede wszystkim jednak z naukowego punktu widzenia śląski nie jest gwarą. Dlaczego? Gwara to inaczej subdialekt, czyli coś, co stoi poniżej dialektu, a przecież sam śląski ma kilkanaście lokalnych odmian. Subdialektów, czyli gwar właśnie. Różnice pokrywają się często z bardzo starymi granicami. Tak na przykład inaczej mówią mieszkańcy Rudy Śląskiej, a już inaczej osoby z sąsiedniego Mikołowa, który znajdował się w księstwie pszczyńskim. Ci naukowcy, którzy uważają śląski za język, wyróżniają nawet dialekty, które znajdują się niejako ponad gwarami. Można powiedzieć wtedy o dialekcie opolskim, gliwickim, czy przede wszystkim o dialekcie cieszyńskim, który z racji historycznych zaszłości dosyć mocno odróżnia się od gotki z rejonu Katowic czy Opola. Podsumowując, z punktu widzenia językoznawstwa śląski tradycyjnie klasyfikowany jest jako dialekt. Jednak z drugiej strony istnieje sporo argumentów, które przemawiają za tym, że równie dobrze może być on uznany za język.
W tej sprawie w środowisku naukowym nie ma jasno sprecyzowanego zdania i pewnie szybko się go nie doczekamy. Jedno jest w zasadzie pewne, Śląski nie jest gwarą i warto od tego nazewnictwa w końcu odejść. Podejście socjolingwistyczne. Socjolingwistyka to nauka, która łączy ze sobą aspekty społeczne, socjologiczne z nauką o językach. W przypadku śląskiego podejście tych naukowców jest jasne. Każdy użytkownik języka może sam określić, czy śląski jest dla niego językiem, dialektem czy gwarą. Jeśli w ostatnim spisie powszechnym w 2011 roku ponad 500 000 osób zadeklarowało, że mówi językiem śląskim i jest to ich codzienny język komunikacji, to oznacza, że co najmniej 500 000 osób uważa śląski za język. I nie ukrywam, że ten sposób spojrzenia jest mi najbliższy. Nie narzuca on nikomu jedynej słusznej wersji. Jednocześnie jednak pozwala uznać śląski za język przez osoby, którym jest on bliski, które traktują go jako pierwszy język, który wynieśli z domu. Tak też było zresztą ze mną. Polskiego w zasadzie douczałem się dopiero w podstawówce, a moi dziadkowie do dziś w zasadzie nie potrafią mówić po polsku. Oczywiście rozumieją go doskonale, piszą tylko po polsku, ale go dają już w zasadzie ino po naszemu. Podsumowując, te podejście jest elastyczne i zakłada, że decydująca jest wola ludzi. Jeśli Kaszubi uważają kaszubski za swój język, to nim jest. Jeśli Ślązacy myślą podobnie o Gotce, to jest ona językiem. I konsekwentnie, jeśli Górale czy Wielkopolanie swoje mowy postrzegają jako dialekty polskiego, to tak właśnie jest. A wyniki spisu powszechnego na to właśnie wskazują. Podejście polityczne. I ostatnie ujęcie, czyli polityczne, czy raczej prawne. W Polsce istnieje pojęcie języka regionalnego, które przysługuje w tym momencie wyłącznie językowi kaszubskiemu. Śląski jednak spełnia wszelkie ustawowe przesłanki takiego statusu. O jakich warunkach mowa? 1. Język jest tradycyjnie używany na terytorium danego państwa przez jego obywateli, stanowiących grupę liczebnie mniejszą od reszty ludności tego państwa. I 2. Różni się on od oficjalnego języka tego państwa. Niestety inicjatywy dążące do uznania śląskiego za język regionalny kilka razy przepadały już w Sejmie. Odrzucano je bądź zamrażano głosami zarówno PO, jak i PiS, zależnie od układu sił w danym momencie. Pozostaje nam czekać na mentalną zmianę w Warszawie, ale w tym czasie możemy przecież sami pracować nad tym, by nasz język nie wymarł. I to właśnie robimy w ponaszemu.pl, przygotowując śląskie tłumaczenia dla największych marek, nagrywając takie materiały jak ten, czy tworząc internetowy kurs gotki.pl. I w tym miejscu chciałbym podziękować i Tobie oglądającemu ten film, ponieważ to dowód na to, że również jesteś zainteresowany losem śląskiego. Podsumowanie. I to tyle na dziś. Ten temat jest jednak bardzo szeroki, więc bez wątpienia będę do niego wracał. Osoby zainteresowane dalszym zgłębianiem tematów w komentarzu pod filmem znajdą listę naukowców z prac, z których korzystałem przy tworzeniu tego filmu. Szczególnie polecam dorobek pani profesor Jolanty Tambor z Instytutu Języka Polskiego Uniwersytetu Śląskiego. Jeśli film Ci się podobał, to daj nam suba. A jeśli chciałbyś nauczyć się gadać po śląsku lub też poprawić swoją znajomość śląskiego, to sprawdź nasz kurs wideo online na stronie kursgotki.pl. Dzięki niemu poznasz 2000 najpopularniejszych słów i zwrotów po śląsku, a także otrzymasz 100 stron ćwiczeń. Indywidualny certyfikat ukończenia kursu odebrało już do tej pory ponad 200 osób. Co więcej, na wniosek kursantów dodaliśmy też opcję uzupełnienia kursu o dodatkowe 10 indywidualnych godzin konwersacji. I ta opcja jest ograniczona czasowo. Zainteresowanych zapraszam po więcej na kursgotki.pl. Do zobaczenia już w kolejnym filmie w przyszłym tygodniu.